Edinho uj joven karqa, pay llamerqa drogasta, gustachikuspa uchikamanta uchikamanta pay watakorqa drogasman. Unayta pay sufrerqa llakerqa drogaspi, mana kachariy munarqachu. Kunanpis noqanchik watasqas kanchik uj vicioman, pero mana qhawayta munanchikchu. Kunan Diospaj qhelqasqan kay libro de Isaías capítulo 52, versículo 1 y 2 niwanchik. Sion kachariy, sumajta kallpachakuy, respetado Jerusalén vistikuy, mana pillapis qanman jamusonqachu, chay hallp'ata thalakuy, hatariy Jerusalén, kunkaykipi watasqata cadenaswan kachariy. Ima qanta watasasuyki mana Diosninchikman rinaykipaq, drogaschu, alcoholchu, yuyakuychu? Diosnillanchik yanapaway atinchik kachariyta chay viciosta. Kunan oracionpi mañana tiyan pay rikuchinawanchikpaq imachus watawasanchik mana payman rinapaq. Kunan kay kachun oracionniyki. Bendiciones.